Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 9 tarík Jun 2018 cónibaror hóbor, añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Arkan State or mazé Ruáinga musolman ókkolor uore Bormar decór hókumotottú jenosaid goijjé dé mamela iínor babote Bormar decór hókumotoré ICC kuthor mazé tulíyoré bisar kuraibólla bulíyoré kucíc gorédde thaimor mazé ICC kuthóttun Bangladecór hókumotor monca hondilla én hoiyóre fusár loildé yíanoré Bangladecór hókumotottún yíanor juab diyé én hoiyóre Bangladecór foren ministaror ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé zibár nam niki Coriya Alom buli hoó híbaye goto hailla hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile híte hondilla goríyoré juab diyé yían sáf sáf goríyoré boyan nógoré dé yían zana giyé. Tóile kintu híte endilla hoiyé dé, Bormá de Bangladec miliyóre ziín Ruáinga ókkol Bangladecór mazé aigiyói iínor mamelaré fáisala goríbolla bulíyoré kucíc gorír én hoiyóre híte juab diyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile Bormá hoóde dec yían ICC r membor noó dé hétolla, Bangladec hoóde yían ICC r membor dé hétolla bulíyoré Ruáingar mamela yíanoré ICC kuthor mazé tuilté Bangladecór moncáre saá foredde hétolla bulíyoré Bangladecór moncáre endilla saiyé dé én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían hóbor faa giyé. Tóile Bangladecór uggúa BD24 hoóde niusor midiyar híbar torfóttun Bangladecór foren ministaroré ICC kuthor mazé hondilla gorí juab diyé én hoiyóre sual goijjé ar híte héndilla hondilla gorí juab diyé híanoré sáf sáf goríyoré boyan nóde dé yían hóbor faa giyé. Arekkán óilde Bormar decór hókumotor zimmadar ókkol, palimen membor ókkol, militari uñsol tokkar lidar ókkol miliyóre goto hailla Junor 8 taríkor mazé binna Bormar decór presidentor ofisor mazé uggúa emarjensi miting goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile miting híanor mazé Arkan State-or mamelar babote, koumi sekuritir mamelar babote, sára duniyar loiyóre taallukator babote mocuwara goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile miting híbar mazé zibá niki Bormar decór uggúa 11 zoinna Kalum buli hoiyóre dhai asé, zibáre Kakuene Luncure Kounsi hoó, híbar membor ókkol beggún uiththíl, kintu híbaré Kalum Asiyawe buli hoiyóre nam nóde dé yían hóbor faa giyé. Tóile Kalum Asiyawe híbar mazé, miting híbar mazé ki ki mocuwara goijjé héndilla sáf sáf gorí boyan nogoilleyó, kessú héndilla Ruáingar siyasotoré báfede manúic ókkolé endilla hoódde. Bormar decór zibá niki foren ministar Aung San Suu Kyi asé, Aung San Suu Kyi híbaye ziín niki Bormar decór militari uñsol tokkar lidar ókkolé kraim goijjé dé iínor babote sára duniyattún precar dedde iínoré Aung San Suu Kyi ye sóoler én hoiyóre, Aung San Suu Kyi ye basaibólla kucíc gorér én hoiyóre héndilla antas gorédde yían hóbor faa giyé. Tóile goto hailla zibá niki Kalumor membor 11 zon loiyóre óite Aung San Suu Kyi só miting goijjé, miting híbar mazé yó héndilla sára duniyar torfóttun Bormar decór hókumotor militari ókkolor uore precar aiyédde iínoré basaibólla bulíyoré miting híba goijjé én hoiyóre kessú héndilla siyasotoré báfede manúic ókkolé héndilla antas gorédde yían hóbor faa giyé. Tóile héndilla Aung San Suu Kyi ye zibá niki Arkan State-or mamelaré saik goríbolla buli hoiyóre tin zoinna komicin baindé, komicin ibáyo Bormar decór militari uore héndilla sára duniyar precar aiyédde iín homibólla bulíyoré iín ibáye gorér én hoiyóre kessú siyasotoré báfede manúic ókkolé héndilla antas gorédde yían hóbor faa giyé. Tóile goto hailla Bormar decór presidentor góror mazé zibá niki uggúa miting goijjé, miting híbar mazé Kalumor 11 zon membor ókkol ziín niki president U Win Myint ar uggúa Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi, héndilla Bormar decór dui lombor president dui zon, baade Luedor Ukota duni zon, baade Bormar decór militari jeneral Min Aung Hlaing, héndilla Bormar decór militarir dui lombor jeneral. Tóile Bormar decór hom ministar, baade Bormar decór difens montri, baade Bormar decór bordaror cif ministar, Bormar decór Attaipinke Yung hoóde Aung San Suu Kyi r ofisor cif ministar, ar héndilla sára duniyar loiyóre taallukat goríyoré ham goré dé iínor cif ministar, baade Bormar decór ukil ókkol, baade Bormar decór presidentor dui lombor cif ministar ókkol miting híbar mazé uiththé dé yían hóbor faa giyé. Tóile Kalum Asiyawe Kalum miting hoóde híbaré 2016 Oktoboror 9 taríkor mazé Arkan State-ot mamela óilde thaimor mazé Oktoboror 14 taríkor mazé Amiyuta Kakuene Luncure buli hoiyóre miting híbaré Bormar president U Tin Zor thaimor mazé emmotto goijjíl dé yián hóbor faági. Tóile híya miting goijjíl dé yíyottor mazé Kalung Asiya We buli hoiyóre nam dil. Kintu ekó mazé miting íbaré Kalung Asiya We buli hoiyóre nam no de dé yián hóbor faági. Tóile NLD r hókumot uçíyoré endila Kalung Asiya We hoóde miting híbaré dui motto goijjé dé yián hóbor faági. Arekkán óilde Bormar decór hókumotor torfóttun Bangladecór mazé giyói dé Ruáingga rifuzi ókkol iínoré wafes gosíbar babote en hoiyóre UNHCR de UNDP Bormar decór hókumot miliyóre ham goríbolla buli hoiyóre habos goijjé dé híanoré Cinar hókumotor torfóttun welkam zanaiyé dé yián hóbor faági. Tóile Cinar hókumotottún endilla hoiyé dé Arkan esteitottún Bangladecór mazé giyói dé rifuzi ókkol iínoré wafes gosíbar babote, héndilla Arkan esteitoré lamba thaim loiyóre cánti rakíbar babote, ar Arkan esteitoré torki goríbar babote Cinar hókumotor torfóttun zendilla modot gorá foré héndilla modot gorí zaiyum en hoiyóre. Cainar foren ministaror ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé Hua Chunying hoóde híbaye reportar ókkolore hoiyé dé yián hóboror mazé leikké dé lehá mozin zana giyé. Tóile Cinar foren ministar híbaye aró endilla hoiyé dé Arkan esteitor mamala yián bicí cíyak dé yiánoré añára mani. Kintu Borma de Bangladec duní decór dormiyanor mazé milmilaf óiyoré héndilla mocuwara goríyoré mamala yiánoré fáisala gorónnan zorurot en hoiyóre Cinar foren ministar híbaye hoiyé dé yián hóbor faági. Tóile héndilla Borma de Bangladecór dormiyanor mazé rifuzir mamalaré fáisala goríbolla buliyóre sára duniyattún kucíc gorédde híyanor mazé Cinaiyó sára duniyar fúañti asé en hoiyóre Cinar foren ministar híbaye goto hailla hoiyé dé yián hóbor faágiyé. Tóile añárar hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.